Tuni date 13 March 2026. Nu Kimneiniang, daughter of Pu Khumthanglen chanu sathana kina kin gon ho ahi. Hiche hi anaopa Seiminlun in, Seiminlun in S Toljang a sathana bol u hin. Tuin a in u vei khat nan ve lhau te. Pa Seiminlun te in ahi hiche. Hiche pa, in neipa hi. Hiche nu Vahhoi, ama hi in neipi hin. Hile tute ho hi vei. Hiche Haiboichong, Lulun chanu tahpen u. Aman TV ana boipi hi. Hiche hi in neipi a room. Bana lai kitchen ahin. Kitchen nop tah in abol uvin. Lai hi chanu kitchen boi ahin. Lai hi tuchan a toh pan ahitai. Jinei masanga tuchan a tong masa kei hi. Hi in, hi in. Ahi, ahung gamkon langa in neite Pa Hejang hin. Chu, tucha langa, Paulal hi, Bethel a cheng hi. Chu hi a in u ahi in. Tuin, tun vaiho gave lhau te. Amaho hi, maya cheng lai hi uvin. Toljang a in khat anei uva langa hi, chanu satha bol u hi. Lai hi, number 1 a, agancha thao. Tuna hi khat atha ve bong khat. Vohcha ni ahin, hi avohcha thao. Ganthat ho ahi. Pate khangthah ni. Hi, ani tu chakirut he. Tu chunga nepa hin na. Ama vaihom la hi. Tija hin su ko hin. Tubul na ma he. Enge. Ma tubul kin hin. Ka jolpa hi tucha na hi doh kit tai langa hin. Ma insung mi hin na. Ka be be ken na be lo le he the hin. Ga sung ka ti ole. Nga hi, thil kisemin, kichon bu kihon uvin. Bu hon loi. Me hon loi. Mo hi tucha langa, kova langa mopo ho hi ve. Kova ha boi boi pi hin. Ahi, akihon min sa thu lha ho. Nute mi pon tho ho hi ve. Bu hon thim kilheng hi o. Lamka sunga, Lamka sunga bu hon thim kihol a amaho bu hi kilheng doh hi tunia hi. Ani sagil bol e hanin. Pon tho tan sagil a siam hanin. Tunia hi chanu satha nu lam choma, tucha chengcha, tucha becha, kin le donga pang ho hi. Mo pop khom jal a hi, tuchung kin kimang doh ding ahin. Hi hi, tucha ho sabolna. Ana bol chai gam tang. Khat teni nu cha na kimuto hanin. Ana houlim kit hon tai. Tu hi Jingkah lang hi nalai jeh a mi hung nailou ahi. Lai hoi neite in, lai hi sabolna. Me honna, bu honna hi. Lai hi sagil. Sasam honna veu te vei khat.